Айда, күрмәнен ма апайым? Күрдем, анау якка тыгарап китте. Уйнап шаярып алдыгыз, әйдәгез сәңгелдәкте башлайык инде. Һаумыгыз, дуслар. Сәлам. Һеҙҙе Наилә, Аиша һәм Зөлфия апай сәләмләй. Йомғаҡты нимәнән эшләйҙәр? Ептән инде. Епте нимәнән? Иләнгән епте тәбиғи һәм химик сүстәрҙән яһайҙар. Тәбиғи материалдар булып, киндер, мамыҡ, ебәк, йөн хеҙмәт итә. Ә химик материалдар вискоза, полиэстер һәм полиамид. Был йомғаҡ нимәнән яһалған? Һарыҡ йөнөнән инде. Әүсәйем мине һарыҡ йөнөнән бәйәләй, ойоҡ баш бәлә бирә. Йылыҡҡа йылғаналар. Эйе, шул йөндән бик күп төрлө йылы кейемдәр тегәләр. Свитерҙар, күлдәктәр, костюмдар, пальтолар, салбарҙар, юбкалар, башлыҡтар, шарфтар, дигәләйҙәр, бәйләйҙәр. Сәләм! Сәләм! Исемем Әмилә Фаҙлазова. Һарыҡтың йөнө епешләресен оҙонмо? Һарыҡҡа оҙон йөн ҡыш көнө өшөмәҫ, ә йәйен эҫе һуҡмаһын өсөн кәрәк. Тәбиғәттә ҡырағай һарыҡтарҙың йөнө күпме кәрәк, шулай ғына үҫә. Яҙ көнө уларҙың артыҡ йөнө ҡойола. Ҡышҡы йөндән арыныу өсөн улар таштарға, ағастарға ышҡына, үләндә тәгәрәй. Ә ҡышҡылыҡҡа тағы яңыһы үҫеп сыға. Ә ҡулға эйәләштерелгән һарыҡтарҙың йөнөн ҡырҡып алалар. Уны кейем һалым әҙерләүҙә ҡулланалар. Сөнки һарыҡ йөнө йылы, ныҡ, һығылмалы, тын алыусан, оҙаҡ һаҡланыусан. Һарыҡ йөнөнән буҫтау, фетр, драп, байка тигән туҡымалар яһайҙар. Шулай уҡ юрғандар, ҡалын шәлдәр, ҡорғандар һәм башҡа йорт кәрәк-яраҡтары өсөн дә ҡулланалар. Башҡорттар элек-электән һарыҡ йөнөнән кейеҙ баҫҡан. Кейеҙ йылыны үткәрмәй, әммә һауаны яҡшы үткәреүсе материал. Унан тирмәләр яһағандар. Мәҫәлән, һыуыҡ көндө тирмә эсендәге йылы тышҡа сыҡмай, ә йәйге эҫелә тирмә эсе киреһенсә һалҡынса була. Башҡорттар йәйгеһен йәйләүгә күскән һәм тирмәлә йәшәгән. Инә хайванды орғасы, атаһын тәкә тиҙәр. Балаларын бәрәс тиҙәр, бәрәстәр матур ғына. Башҡорттар элек тәкәне ҡусҡар тип атаған. Мөгөҙө ҡушҡарға оҡшаған өсөнмө? Ата-бабаларыбыҙ тәкә, мөгөҙө йәки ҡусҡар дигән семәрҙе бигерәк тә яратҡан. Сөнки ул көс, изгелек, етеш тормош билдәһе булған. Шуға күрә был орнаментты балаларының әйберҙәренә төшөргәндәр. Башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары һарыҡ йөнөнән яһалған ептәрҙән күҙҙең яуын алып торған аҫалы балаҫтар һуҡҡандар. Аҫалы балаҫ электән ҡәҙерле әйбер. Уны ҡәҙерле ҡунаҡтар килгәндә генә йәйгәндәр. Ҡуй һәм һарыҡтар халҡыбыҙҙың яратҡан хайвандарының береһе ул. Урал Һомай, ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәрегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Ә хәҙер йән һүрәт ваҡыты. Кейеҙҙән яһалған башҡорт тирмәһенең иң түрендә һандыҡ торған. Яндыра йөҙгән нур, тик тормас шуға ах нур. Ҡупшы иркәһе их нур, бәлем тоҡса йыуй нур. Сикһеҙлектең сигендә, башҡорт илдәр күгендә. Серле тирмә нур баҫҡан, нурлы донъя нур баҫҡан. Һандыҡ их нур һабағы. Сәләм, Ахнур. Шунан, дәрескә әҙерһеңме? Һандыҡ был. Боронғо башҡорттарҙың берҙән-бер мобиль мебеле. Күсереп алып йөрөүгә уңайлы йорт яһазы. Уның эсендә ҡатын-ҡыҙҙар ғаиләнең бөтә байлығын, хазинаһын һаҡлаған. Һандыҡ иң боронғо йорт яһаздарының береһе. Уны элек башҡорттар ат йә дөйә еренә бәйләп, йә арбаға тейәп, ҡышлауҙан йәйләүгә, йәйләүҙән ҡышлауға күсереп алып йөрөгән. Ағас таҡтанан эшләп, тимер, еҙ, хатта алтын, көмөш менән дә йөҙләгәндәр. Бай ғаиләләрҙең 50ләп семәрле һандығы булған. Улар тирмә йәки йорт эсенең төп биҙәге булып торған.
Һандыҡтың башына ҡатлап-ҡатлап юрған, мендәр өйөп ҡуйғандар. Уның өҫтөндә көндөҙ бәләкәй балалар серем иткән. Өйөлгән ҡараута аша ҡап уртанан сигелгән урын тартмаһы тартылған. Тасма ырыу тамғалары сигеп биҙәлгән. Һандыҡтың тояғы, йөҙө, танауы һәм ҡолағы ла була. Бына ошо семәр һалынған алғы һыртын һандыҡтың йөҙө, йоҙаҡ ҡуя торған күгәнен танауы тиҙәр. Ә инде ике яҡ ситендәге йомро тотҡаларын һандыҡ ҡолағы тип йөрөтәләр. Һандыҡты ҡолағынан тотоп шылдыралар. Һандыҡ Бирнәнең айырылғыһыҙ бер өлөшө. Бирнә ул ҡыҙ кешенең кейәүгә сыҡҡанда үҙе менән алып киткән байлығы. Һәр ҡыҙға махсус һандыҡ эшләтеп алғандар, һәм ул кейәүгә барғансы уны яйлап тултырған. Ҡыҙ һандығында ата-әсәһе бүләк иткән туҡымалар, нәҫелдән аманат булып күскән ҡиммәтле биҙәүестәр, сигеүле алъяпҡыстар һәм шаршауҙар, һуғылған балаҫтар, ҡорама түшәктәр һәм ҡаҙ мамығы тултырылған мендәр юрғандар, ҡыҙ үҙе һуғып алған киндер буҫтауҙар, йәш кәләштең буласаҡ ҡәйнештәренә тип теккән янсыҡтары, буласаҡ улдарына әҙерләгән түбәтәйҙәре һаҡланған. Түбәтәй төрки халыҡтарының яратҡан баш кейеме. Башҡорт түбәтәйе башҡаларҙыҡынан үҙенең формаһы менән айырыла. Ул тирмәгә оҡшаған. Беҙҙең Нурбустан да түңәрәк тирмәгә оҡшаған бит. Һинең түбәтәйең дә шундай. Түбәтәй тигән һүҙ ҙә баштың түбәһе тигәндән килеп сыҡҡан. Түбәтәй баштың түбәһен генә ҡаплап торған баш кейеме. Һинең түбәтәйеңә өлтөк өрпөккә етмәй, Ахнур. Өлтөк тегеп ҡуйыр кәрәк. Башҡорттар борон-борондан ҡоштар донъяһын күктә урынлашҡан самрау илетеп йөрөткән. Ә һыу ҡоштарын Самрау батшаның ҡыҙҙары тигәндәр. Шуға ла ихатала ҡаҙ, өйрәк тотоу йортҡа ҡот алып килә тип һаналған. Көҙ көнө ҡаҙ өмәләре гөрләп үткән. Ә ҡышҡы тыныс кистәрҙә ҡаҙ ҡауырыйын һыҙырып, йомшаҡ ҡына мамығын юрған, мендәр эсенә тултырғандар. Ҡаҙ мамығын һыҙырғанда бәләкәй ҡыҙҙар мамыҡты танауына еткәнсе өйһә, ынйы ҡойола тип ышанғандар. Шуға ҡыҙҙар ҡауырһынды бик тырышып һыҙырған. Ә бына ҡаҙҙың ҡойроҡ төбөндә генә урынлашҡан өтөктө ҡаҙ өмәһе ваҡытында айырым йыйып барғандар. Йылҡылдап торған өлтөктө малайҙарҙың, ҡыҙҙарҙың түбәтәйҙәренә, таҡыяларына, кәпәстәренә һәм бишмәт камзулдарына биҙәк итеп баҫып теккәндәр. Өлтөклө түбәтәй кейгән сабыйға күҙ теймәй тип ышанғандар. Үҙҙәренә Бирнә һандығы әҙерләгәндә, ҡыҙҙар буласаҡ улдары ҡанатлы булһын, тормошта үҙен ышаныслы тойһон тип теләктәр теләп, тыуасаҡ малайҙарына теккән түбәтәйҙәрҙе өлтөк өрпөкәйҙәр менән биҙәгән. Ҡыҙ кейәүгә сығып кәләш булғас, кейәүнең ҡусты, һеңлеләренә еңгәй булып китә. Йәш кәләш кейәүҙең ҡустыларын ҡайныш, һеңлеләрен бикәс тип атап йөрөтә. Ҡыҙҙар буласаҡ бикәстәренә бүләк итер өсөн Бирнә һандыҡтарына төрлө йөҙөк, алҡа кеүек биҙәүестәр әҙерләп һала. Ә бына ҡайныштәренә иһә янсыҡ сигә. Янсыҡ ул аҡса, ҡулъяулыҡ һәм башҡа ваҡ нәмәләрҙе һалып алып йөрөтөр өсөн тегелгән бәләкәй генә тоҡсай. Янсыҡтарҙың төрҙәре бик күп. Башҡорт халҡында борондан йәшәгән бер матур йола бар. Яуға киткән егеткә әсәһе йә һөйгән йәре эсенә иҫтәлекле берәй нәмә һалып янсыҡ тотторған. Хәрби хеҙмәттә йә һуғышта йөрөгән батырҙар өсөн янсыҡ тыуған яғының, яҡындарының бер иҫтәлеге булып торған. Уға ауыр саҡтарҙа көс өҫтәгән. Башҡорт халҡының арҙаҡлы шәхесе Зәки Вәлиди лә тыуған яғына ҡайталмай Төркиәлә йәшәгән һәм ҡасандыр үҙенә һөйөклө кәләше бүләк иткән янсыҡтан бер ҙә айырылмаған. Зәки Вәлиди шулай уҡ ғүмер буйы китаптарын һандыҡ эсендә һаҡлаған. Янсыҡ сигеп бирергә еңгәйем дә юҡ тиһеңме, Ахнур? Ярай, танауыңды төшөрмә. Уның ҡарауы беҙҙең Нурбостанда мөғжизә күп. Бына минең тылсымлы һандығым ғына ни тора. Унда йыһандың бөтә бикәстәренә етәрлек биҙәүестәр, барлыҡ ҡайныштәренә етәрлек янсыҡтар бар. Ябай ғына йөн ептән башланған хәбәребеҙ бына күпме мәғлүмәт еткерҙе беҙгә. Ә хәҙер хушлашырға ваҡыт. Хушығыҙ! Һау булығыҙ!
шатлык